your best YouTube channel. Why media. Eriso eryo nga livwamu eri naliniga lyayiramu ago namutaako akalezi kubanga we livwamu limala lyafuuka musaayi namutaako akadagala nti we natambula Anthony Steven uti we nabona namutwa abantu banko batwalako omwana ebuluuba. Why media. Your best YouTube channel. Naye tamunange nti munaidde obona omwana ali kukyuka kyuse munange yaida ati omwana wife yabaire omulungi omwana okuba atyo nti tidi okutuusa bwe kyakyusa omwana oyo yani aguuka yayira mu kufaanana oti lukani avu. Why media. Ati bakusekerera kuku ati yazaala kikino nti nkukobye nti banseka ati okuzaala ino kwe wazaala walwa wazaalamu ekikuluuddu ekyo. Aye nze naguma nti Katonda ne yampa nze oba kikuluudo leka mbe n'ebyange. Steven akobye ati ndi kwenda mukazi iwe ng'omuzeeti tekyakukanga ngoti oti omwana ono engeri yabonekamu omukazi namutolawa. Kyankanga munakoba nti nakobera mukulu munange nti muna Steven aliko omanda mukazi yajanga ni mu kisenge ye baba we kuli ati baba ojja kufa yenze ndi kwenda mukazi. Abasumba bakolanga bwe kisoboka batangawo meeting awo abantu baabe ekyalo bonabona batandika okwesondera Steven oyo nga buli omu ayenda Steven oyo okumutu bamulegawo emikono mingi ave mu buwulu okutuusa bwe byatuuka nibitereera nibakola empeta nibasonda enaku nidituuka nibaleeta na mugalo oyo kali gano omukolo guli gano omubitirivu. Kyemukola kya bbeeyi bambi okubanga mukali ku Why Media mwebale kutugobera nga mubona mboozi zaife ku YouTube. Kyemukola kirungi nga wenkobye tusaba yakaba kali kusubscribe to go ahead and subscribe. Don't just stop at watching, but we ask you, we request you, we appeal to you to subscribe, like and share our videos. Ndi Yolisigira Yazid owebiside mu bikado. Nkaja mu maiso n'emboozi ya Steven yazalibwa nga alina obulemo nga yalina amaiso manene n'ekikula kye oba oli awo nga kitiisa abantu kyewuunyisa wabula Katonda yamuyamba yafuna omufumbi wako oba omukyala era nga buti bakabawo oba myaka nga3 ngera nga wobawulire nga bali kutusuubiza bingi tubasabire Katonda. Wabula wano wendi ndi ni maama wa Steven ayongere okutukoberako oba oli awo ku bulamu bwa Steven okusingako kuba Steven wayogera ebintu awandi abitumatumyamu olw'ekikula kyalimu nti oba oli awo tebivaayo bulungi. So mami Steven omuzaala otya tukobereko tuweko kwa mufaano. Namuzaala nga mulungi waba obulungi yamala enaku 3 kyafulumya amaiso ago kyamunyaza yanyala yena nga ndi mu kisenge nayeta munange. So wamuzalira waka? Namuzalira waka nayeta munange busede nayeta munange nti munaidde obona omwana ali kukyuka kyuse munange yaida ati omwana wife yabaire omulungi omwana okuba atyo nti tidi okutuusa bwe kyakyusa omwana oyo yani aguuka yayira mu kufaanana oti lukani avu era naguma namonsa wenamonsa natwala omwana mu idwaliro abasawo bona bako bati omwana ono yetwazalisa duzi nti nono bankoba maama amalaga gumaye omwana akyuse tuzira kyakukola bamwida ndaba bamuga idagala nayira gano natandika okulwanisa olutalo lw'omwana oyo era nga we yatandika atyo tiyayira kunuma amaiso gaavwirayo irala ino ababonanga ati mukazi we ozaire ino olwire wazaala oyo nti Katonda ne yampa. Steven yali mwana wo yali wakumeka kakuta
Okay, Timpegana abalenzi bali 8. Abagala 4. Steven ayira ku balenzi. Buti obulamu bwe atandika ati ebyokusoma. Okusoma yali akuze gagekeza ekiseera eky'okujja okusoma. Twamutwalayo okusoma abasomesa bagezaako. Yalwayo okuba myezi 3. Abasomesa balemererwa bandeta bakoba ati omwana musiga. Mukyokumeka? Mukyangali mukyoluberyeberyera. Ekyokubiri ekyo kye bandeteramu ati omwana musiga titumusobole kuba tumwasiikanira tawulira. Baba yakoba ati be ayire gano nzira kyakukola. Yayira gano n'atambula naye eriiso bwe likula watuuka mu size 8 ng'eriiso litandika okuvangamu. Eriiso eryo nga livwamu n'aliniga lyayiramu. Ago n'amutaako akalezi kubanga we livwamu limala lyafuuka musaayi. N'amutaako akadagala nti bwe natambula Antoni Steven uti we nabona n'amutwa abantu bankoba twalako omwana ebuluuba n'ajja ebuluuba mu bazungu. Lwayunaku lwakubiri we najja olwokubiri olwo abazungu bale bankoba ati omwana ono tuli kwenda abazungu galiko abali kuva kulya ku Lwokuna fuba ino oyire. Era zeena wenakola abazungu we bayida. Abazungu we bayida babona omwana bakola ekitabo bamugezesa nga ati omwana yakiwunga. Nga bali kulowooza ati amaiso tigabona. Ng'omuzungu obundi yataawo peni omwana oyo yakigema. Bayogera enzungu daiwe dentaidi. Ezaka wawuliramu okonakona mu luzungu? Nze tyasoma. Mama. N'ekigambo siiki? Kyona tikidi. Okay, so mami we naawo nendo tukobere muvireyo ebuluuba yaterera kati mpegana okutereera abazungu bankoba ati omwana ono ayida ku abona titwida kulongoosa maiso ayo okwogera tayida kwogera gyo omukuumiraawo zena nayira gano nakuuma ekyange okutuusa we nabona ng'atandika baba najja okubawo atandika maama. Ago namukuumiraawo okutuusa waakuze nti obutyo bwe tumukuziiza nga tumukuumiraawo tuti okutuusa waakuze. So mami we naawo wozala Steven omuzeere alina amaiso gafulumamu biki abantu ku kyalo bakubona batya? Bambona nga ati ndowooza omukazi ono nga mugumu ng'oli dokita okwizaamu eriiso nirimala niribona. Kyendi kukoba tibakusekerera kuku ati yazaala kikino nti nkukobye nti banseka ati okuzaala ino kwe wazaala walwa wazaalamu ekikuluudu ekyo. Aye nze n'aguma nti Katonda ne yampa nze oba kikuluudo leka mbe n'ebyange. Yakula we yakula ng'akoba maama ndikwenda omukazi ndikwenda okuzaala. Baba we namwinonola nti omwana ono ayenda mukazi tukoze tutya. Baani naabo bakubagana aye Katonda ekisa kya Katonda baali bagiire mu idwaliro kwidandaba nga Steven akobya ati ndikwenda mukazi. Iwe ng'omuzeere tikyakukanga ng'oti oti omwana ono engeri yabonekamu omukazi namutolawa? Kyankanga munakoba nti nakobera mukulu munange nti muna Steven aliko omanda mukazi yajanga ni mu kisenge ye baba we kuli ati baba ojja kufa yenze ndikwenda mukazi. Kati baanina bajja idinda we bajja idinda bayagaana muganda w'omwana oyo ng'amwidi yamubuuza bana Steven eyo ati Steven yakula ayenda mukazi ola ati ndini muganda wange yena ayenda omusaada aye tituli kumufuna. Ng'olugayo luvaawo ng'abale bava ku kitanda nga bayida bankobera maama Steven tufunye omukazi ye twenda tumuge. Muganda wa Gindi mugala wa Gindi ng'ate omwana oyo namubonaku nga yakulira kwitalo okwo nakoba taape akali eyo ali taapa aliyo munaye ye byatambulira nga bagema ku mulenzi bamutwala abona kumugala ebugenge nga basiimagana nga bayira gano nga bakoba ati omulenzi asiimye omugala ng'imande we. Nga ebintu bitandikiraawo. Mumufuna mutya ng'omuzeere wayambaku otya okufuna okuleeta namuwala waka? Ebintu ebyo byabita mu basumba.
abasumba bakolanga bwe kisoboka batangawo meeting awo abantu baabe ekyalo bonabona batandika okwesondera Stephen oyo nga buli omu ayenda Stephen oyo okumutu bamulegawo emikono mingi ave mu buwulu okutuusa bwe byatuuka nibitereera nibakola empeta nibasonda enaku nidituuka nibaleeta na mugalo oyo kali gano omukolo guli gano omubitirivu emotoka daide editwala Stephen mu bugole oyo okunono omukazi olutalo lwabagano abantu beguunya ati kisa kya Katonda omwana ono nakoze omukolo guno okusinga ogw'omuntu omulamu. Stephen oyo yabagano ng'ali kuliisa abantu amasala mabitirivu kale empegano n'okukuumira awo tutyo bakuumira awo ntyo ni mukazi we nga boba bweine tubaliisa twabanwesa. So wena omami balisa mwabaliisa mwabanwesa. Okay. Tukajya n'imbozi omukeera akatwalirako ku emboozi ya Stephen ni mukazi we wenaawo mami wenendo nkobere babaawo batya mu mbeera daibwe kuba omukazi abona nga yeena tinaasobola okukola emirimu bulungi ng'abakazi bano abandi ni Stephen yeena omubona akali mu obunafu babaawo batya mu bufumbo bwaibwe. Kati mpegano obunafu bwe bali nabo nga bwoba bweine bamena mulala nze ninza odaaga nabo kuba okulima emmere babalimira bulimiri osabuni mulala nze ninza ogula bamuti guwaawo munaku ntono kati ye mweno olw'okuba ng'omusaada okwenda okutaawo ekyobusaada ati ndi musaada yajja mu bikaado yanoonya ebyeyo yavaayo ekintu kimukubye ku liiso yakoba ekintu kinkubye ku liiso aye mbaire ndi kunoonya kasabuuni kale atyo bw'ali kwekuumisa awo atyo kunoonya tweyo afunemu otusabuuni otufuta. Okay, kale anange eyo n'emboozi ya Stephen mbi ni mukazi we Kabiite era nga baliwo mu mbeera ey'embeera ya bugubi ng'omukere wali kutukobera obufumbo bwaibwe olowooza abantu ku kyalo babwogera kuki? Obufumbo bwaibwe kuba abantu bayogera ebigambo nze muna mami kankobere babona iwe kibyemuwulira nga abantu bayogera ku Stephen ni mukazi we abantu bona beguunya kukoba ati abantu abo ababakuumye era bakoze kuba ababagembere abantu bababona nga bwe bafaanana bataki batyo nga bwe bali bazira ngeri ninze mulala nze nifo tudaga nabo aye wabula okoba oti Katonda abeewa abakuume nga balamu kyonka watambula bweralikira abo baana balwaire bato. Okay, kale ene emboozi ya mami yali kutukoberako ku bya Stephen era nga woli kuwulira bataki so obanga oba oli awo olinako osobola okuyambako ku Stephen ni mukyala we bambi tusabusabe nti muyambe Katonda idda akuwaamu ekisinga bunene oba oli awo weba eri yayenda okuyambako pa Stephen olowooza bandi muyambye ki? Bamuyambe oba bamuyambayo kasente oba bamuweerezayo kasawo ka bando oba bamuweereza miti gya sabuuni oba bamuweereza amafuta ng'omuntu bw'oyamba omuntu nzira kye nga wembakobeire nti era omuntu ninze mulala nze omuzaire. Okay, aye omugala idi okufumba asobola okufumba nga mmere ki? Bando agoya bulungi omutyere yafumba eiva yafumba ezira kimulema kulima kwatasobola okulima kwatasobola aliyo tuwakibuga topi ali mu lubugabuga butimpagano ng'obwo otya n'okumukoba oti muna yangu yolime aye tolaba kukoba oti bana mujye mulimenga ku mudube kukumere muko mulenzi omwemerera kwotya obaleka. Okay, tijja kuswika gano bakoba ati ole nali kumukyunga wati ati sobola so buti muzeyi gano yavaawo yava mubulamu bwensi niwe oliwo bwenka butisawe niwe baba niwe mama? Ninze baba ninze mama ku Stephen oyo ni mukazi bwe. Okay, kali tujja kuswika gano bambi eyo ni mboozi ya mami nga wembakobye asobola okuyambako ku Stephen ni mukyala we bambi tusabusabe
mumuyambe abakabando abakasukali bakasabuni Katonda idda kubawa ekinene. Ndi Yolisigira Yazid ndi wabusedde mu bikado. Rwanira ludangi ya rwanira ludangi ya rwana ya rwanira Yesu ya rwana nabisobola Yesu ya rwanira ludangi omusajja ya rwana naziwa. Osobola okwogera ku munimi? Tobyogerako ebyo bintu leka bimpomerera zera nga najjayo kunayogera ku byalima banka ati fuluma. Pastor yanka ati fuluma twende byoli kwogera oli usesobola kudogera olole ya Katonda ulokole buwomaze kimale so bulokole timubaanaku musanuka Wali Yesu wali Yesu wali Yesu wali Yesu wali Yesu wali ate tugonza walula ku nga balwemba tugonza atuna tugonza kwa bijja bitona manyi tiri mulokole aye mbibulira mu byembanga atugonza lwembe kuko Nigonza kugonza aleluya nigonza kamani aleluya nigonza aleluya nigonza kamani aleluya. So osobola kwogera kuwena nga pastor muni mideba yogera osobola okubulira tosobola Katonda wakuwa omukisa onakola no yagaana Katonda nimwagaana nabuti nakati nsaba kyeyoyenda Katonda omusaba ki? Nsaba busabe.